A gdy był już prawie ranek i obudził się ze snu, ujrzał coś, co jak kaganek błysło gdzieś na drzewa pniu. Kto tam świeci, powiedz z łaski, kogo to mam za sąsiada? Ach, jam tylko jest odblaskiem świerszcza, który gada. Czego chcesz ode mnie, świerszczu? Umiesz gadać? A więc mów! Póki nie za późno jeszcze, wracaj ty do domu zdrów, bo twój tata po dniach całych szuka cię i łka z twej winy. Wracaj, pajacyku mały, oddaj mu cekiny. Te cekiny oddam tacie, ale je pomnożę w przód i mój tata się wzbogaci, będzie miał pieniędzy w bród. Ach, nie ufaj, wydrwi groszom, ani zbójcom, ni oszustom. Wróć do domu, ja cię proszę. Mówisz, świerszczu, głupstwa. W cudze się nie wtrącaj sprawy, boś jak kulą trafił w płot. Ale gdzie jest lis kulawy i gdzie jest ten ślepy kot? Obudzili się i poszli. Muszę zaraz biec za nimi. Tylko czemu świerszcz mnie straszył zbójcami strasznymi?